Orhiọn mwẹ. Orhiọn mwẹ. Orhiọn mwẹ, lahọ wo. Lahọ. Lahọ, ya gu mwẹ, lahọ wo. Samu. Ahọ mwẹ. Samu, wa na khin. Ahọ mwẹ. Ebe wẹ mẹ gba nọ. Lahọ. Lahọ, mẹ ni ya sunu, lahọ wo, lahọ wo, lahọ. Samu, wa sẹtin wa ru ọnọna. Samu, wa sẹtin wa ru mẹ ọnọna. Samu. Vbene I wẹ vbe wẹ sọ, Samu. I gha mu wẹ vbe orhukpa kẹrẹ nọ khin. Samu wẹ. Lahọ, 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 lahọ. Emwi sunu, lahọ. Imẹ ya sunu ẹki, ẹki ne u da, ẹki ne u da nọ, lahọ. Kevbe ne I tọ sia nọ a, I ya ru ẹmwẹ wẹ, Samu. Lahọ, ya bọ mwẹ, lahọ. Lahọ, wẹ mẹ wẹ. Vbene I wẹ mwẹ wẹ sọ, Samu. Vbene I wa wẹ mwẹ wẹ sẹ. Imẹ a du izigha. Ẹ dọlegbe da mwẹ odọ ghe. Ya wua. Ẹ dọlegbe da mwẹ odọ ghe. Awua. Awua. Vbe wẹ I na wa wẹ mwẹ wẹ, I ghẹ ghi dẹgbe zọ yọ wa wa wua. Obalọ ne u mu mwẹ yi, ọ bu gbe Samu. Ọ bu gbe Samu. Iwa ẹ lahọ. Ya ke ma kpa, ya du izigha. Ya ke ma kpa, ya du izigha. Ya du izigha, lahọ. Lahọ. Wesi, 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 wesi. Uri, uri, wesi, wesi, wesi. Ah! Bẹghe vbe mẹ. Rhunmwuda iran rẹn vbene iye ma vbe ye uwẹ gha ye, erha ne ima vbe ye uwẹ si, ọ ma vbe ẹtin gu mwẹ si rre ni. Mẹ zin egbe. Kọ. Baba, wẹ ọdafẹn ne ọ yan owa. Levba sẹ evba, vbe ọ khẹke ne ọ kha emwi sẹ? Baba, ne a do miẹn wẹ u kere ẹdẹ ọkpa ya gbe wan. Awa, wa hẹrhẹ. Ọnii ẹtin vbe ẹtin sunu. Ghẹ vbe mwẹ zin egbe. Ovbi ẹghẹ kherhe ọre kẹ. Epa. Ide. Epa, dọmọ sa. Koyọ mwẹ. Dọmọ baba. Koyọ. Dọmọ sa. Vbọ ye ẹ? Àwa vbe ma. A de emwi ya ma. Emwi ya ma. Emwi ya ma. Ibi wa ro yẹn. Ọ baba. Ege ọ gha die. Bọ khian. Epa, ọghe na guan kan nodẹ. Ibi uwa. Ẹyẹn na hin na. N do ka ye obọ ne u la ọ. U gu mwẹ vbe a gba aro ghẹ re. U gu mwẹ vbe a rhie ibude nẹ, ne ọ vbe ya yin ẹre, rhunmwuda mẹ a rherhe kpa rrie ẹdẹ ne iran tie mwẹ ne vbe isi winna. Ẹhẹn, I na wẹ ne I vbe do la, ne I vbe ka ye obọ, zẹ vbe erha mwẹ. U gu mwẹ a gba aro, I kevbe rhie egbe ya dede owẹ, vbe ọ khẹke. Ide, koyọ mẹ. Dọmọ. Vbe wa koyọ. Dọmọ, dọmọ. Okhian nọ wan wa khian. Wẹse. Uviọn gbe yi. Wẹse. Ẹmwẹ rhọkpa mobọ rrọọ ne a mobọ ta gbe. Rhunmwuda ibi uwa, vbene I ka khama ruẹ dọ, ọmọ ne ọ ma nọ, ọmọ esisi nọ, ọmọ ne ọ ma ọghọ nọ. Kherhe ne ọghọ, mẹ ya kua, ya gu agba aro ghẹ. Wẹse. Ibi uwa. Koyọ yẹn. Ovbi mwẹ gelegele, ovbi mwẹ do gu mwẹ guan wẹ, rẹn kakabọ wa wẹ, wẹ sa yọ. Rẹn ho ne irẹn rhie wẹ zẹ vbe okhuo. Ne uwa vbe, ne iran rhie, uwa gba tọn mwẹ egbe. I ke sa vbe obọ yọ rhunmwuda, irẹn vbene uwẹ kha ẹre na. Wa ma rẹn. Sokpan ọkpa nọ, mwẹ, I ho ne u mu egbe rrie otọ, rhunmwuda ọmwa gha re kha nẹ wẹ iran rẹn ọmwa ọdọ, ọ ghi miẹn vbene ọ ya ru emwi hẹ. Ọ rẹn ọse ne ọ khian gu a mu obọ, evba sẹ evba, a na miẹn Osanobua na gie a miẹn ẹzọ. Anything na go on with you, I ma understand. U vbe tie mwẹ, u vbe gu mwẹ guan sẹ vbe ra, iran ne a vbe ya rhie ibude nuẹn. Ovbi mwẹ, mẹ a wa rrie aro lele uwẹ ka vbọ rhunmwuda, ehẹn wẹ wa ma gbe vbo niẹn. Koyọ, koyọ. Dọmọ sa. Ọma, itẹlẹ mẹ rre ma sọn. I gha gba aro ghẹ do kha. Sokpan, u i giẹgiẹ, rhunmwuda ọmwa do otọ, ike ne otọ na ghan, ẹgiẹgiẹ a develop ẹre. Ẹ ma. Koyọ mwẹ, erriọ nọ. Vbe ọ rhuọ nu? Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Unu wẹ wẹ. Vbọ sunu? La ọse mwẹ a re o. I ya de mẹ kẹ vbe ye na. La nọ ọta ne ma ma na. Ye obọ miẹn wẹ ọ rhuọ nu na. Ibi uwa. Mẹ ọ tie ruẹ. Rhunmwuda, emwi sunu ni ho na guan kan. Iho na tie mwẹ because vbe miẹn wẹ dẹrriọ. Irẹn ghe I ma de yọ, emwi rhọkpa ma ghi de yọ. Unu gu mwẹ guan. Emwi rhọkpa ma dẹ gbe tu na nẹ. Iye mwẹ ya ru. Ọguọmwadia, ẹ i ghi khin. What? Amẹ gha rrọọ, iran mu mwẹ gie mwẹ zẹ. Ọkhọe ni rhan vuọn owa, ẹdẹ gha mu, aro mwẹ ni a rrie owa. I rrie evbare ise. Etẹn mwẹ gha rre owa, a mu mwẹ gie mwẹ uhunmwu, yo mu gie mwẹ uhunmwu rre. Ne ọ wa kakabọ da mwẹ vbọ wẹẹ, erha mwẹ te emwi rhọkpa. I ghi wan mwẹ rhie ukposo otọ, ọ sẹ, ẹ i ghi wa ye. Ọsẹ, ọsẹ, ẹ i viẹ. Ọnise, emwi ya ma, emwi ya de yọ. Because vbe bẹghe vbe te do ma gha wẹ uwa unu wa ghọghọ, but I know you were not happy. Emwi ne ọ sunu, ya khian ọkpa rrie Ẹdo, a khian gha rrie town. I ho ne u lele mwẹ, ne ima gba khian. You know, we move on together. Avbe usẹ na vbe ya ọ vbe do si yo. Vbe ya ru. Ọkpẹ ni wẹ mwẹ wẹ. Ọ te kakabọ ye mwẹ ni lele ra hin. Sokpan, erha mwẹ kue. Mama, but wa gu ẹguan, una gu ẹguan, ọ kue nian. Wẹ sẹ ne khian na kue? Ẹ, okpia ni, okpia ni, okpia ni ghi mwẹ obọ ẹre. Mẹ ma vbe ne I ya ru emwi hẹ. Kue. Okay. Ya te wi ya isẹ do nian, na guan. So, kọkpa ne imẹ vbe ne iran ya yin wẹ. I don't know how to reach you. I ma vbe ne iran ya guan ẹre. Okay. Emwi ne ọ sunu. I ke kpa, ya gualọ phone dẹ nuẹn. So that ya sẹ time, I can reach you with the phone. You understand? So that now ya go on time to time. Then any plan I can make, I even I can ya tie before. Brother Edosa. Brother Edosa. Brother Edosa, iye baba, iye baba, wa lare. Brother. Wa sẹ ẹre. Keke ya kpolo. Lahọ, ọ gha kpolo, lahọ wo. La gu mẹ gbera. Baba, ẹ i lekherhe. Nọkhua, ẹ i miẹn laso. Iwe, imẹ wa da kẹki rre, wa ya dẹlẹ egusi mwẹ ki. I wa dẹlẹ egusi ne wa kun, na wa kun ye store. Ogiasọn ya call mẹ wẹ, store mu ẹre. Iyo, Osanobua. Emwi fẹfẹfẹ ne wa dẹ hia na wa gie uwa. Ma miẹn ọkpa kan ya ru wẹ. Ne imẹ ta na, a wẹ ọ si mẹ. Ọ ghi zẹ mẹ rhie evbare uwu Ẹdo nian, vbe gini ye. Iran miẹn evbare. Osa wẹ ẹse, ne ka hia wẹ ẹse. A i dọbọ miẹn nian wẹ u ye miẹn ọse ne u la miẹn evbare ẹdẹ. Osa wẹ ẹse. Ene uwa ya mwẹ a dee nian, ne uwa ya mwẹ bu uwẹ a dee. Nene ọse mwẹ vbe tie mwẹ. Ọ wẹ mwẹ business ọkpa ni iran wẹ ne irẹn do ru. Since mẹ ghi mwẹ, mẹ khian vbe store, mẹ do wẹ ne bi, ne I gualọ igho ni ya wẹ. Wẹ I gha ti wẹ business ni, ivbi ẹfẹfẹ ne ọ gui, I gha ti recover ẹre ya. Kpaegbe mwẹ ya, kpaegbe mwẹ sẹ na mwẹ rinmwian. Ọmọ, I biẹ ne u zẹ, ma vbe vbene uwa na wa sẹ na nẹ. Ikọbọ ne ọ kan mwa sẹ. Ẹrọ gba. Vbene imẹ wa ye na, bẹghe. A khian, ẹse rhọkpa. Ọna, ẹ ya miẹn ọba o. Te erha ya miẹn o. Ọ ma gi mẹ vbene imẹ, ẹdẹgẹ ne ugbẹn na vbe ya winna vbe, na winna vbe Ẹdo ni. De tu vbe rhie rre, na vbe rhie, wa gha vbe miẹn vbe ẹghẹ na nian, na vbe te rhie nu. Vbene imẹ ye. Iye Edosa. Iya. Iye Edosa. Iya. Iya vbe ru na. Ẹvbi a la ne okhuo ọgbokọn yọ. Vbene ẹkun emwi na rẹn. Iya. Emwi ne uwẹ ta ọkhẹkhẹ, ọ ghi ma rẹn nọ. Iya, mẹ ghẹ ghe ovbi mẹ a. Ọ vbe ghe mẹ ghe ọsọba o. Ọ ma vbe mwẹ, Edosa, vbene ọ i ye na, vbene ọ i ye na, I ra sẹ ugbo, ne I vbe miẹn okọ ne ọ rrọọ, ne ọ re sẹ ne ọ gia khian, ne I khian vbọ. A wẹ ọ ma ye vbe sẹ ne ọ gia khian, I tie iran sẹ owa, tie a die iran do ugbo, ne iran do ghẹ, iran wa vẹ ẹvẹ vbene ọ rrọọ ni, ne iran rhie igho, ne I koko ẹre kugbe, ne I mu nuẹn, do sẹ ya ru emwi rhọkpa, da miẹn ya gaga vbọ. Na mẹ? Vbọ khae? Ugbo mwẹ khae wẹ, emwi ne ọ rrọọ ni gualọ iran ya khian hẹ, ne imẹ ke na mu igho mu nẹ. Te u gha khian, ka rhie ọghomwẹ yi nẹ, rhunmwuda vbe owẹ, vbene imẹ ye, I sẹtin ya mọmọ, ya mọmọ, I gu ẹre gu mẹ rre kẹkan. I wa mwẹ ọnrẹn nian, I sẹtin ma mọmọ. I wi họn, ọna vbe sẹ a gu iye a. Iye, wọ gele wa ye egbe bi ya. Ẹ mọ biọ. La I ma tọn uwa nọ mẹ, la wo wo, u ke ya khian. Rhie ọghomwẹ ye otọ khẹ mwẹ, rhunmwuda vbene imẹ ye, ẹke ya mọmọ. Ẹrọ mẹ kẹga. Baba, mẹ ne ọ dagba. Okhuo na gele wa yan egbe bi mẹ, zẹ vbe iye. Ọni sẹ vbe mwẹ, ẹghẹ vbe sẹ mwẹ. Baba kọ. Ebi wa o. Baba. Ọri ẹ. Baba. Kọ. Baba o. Iruo wa sin danmwehọ, emwi wa vbe iye ta, emwi ne uwa gha zẹ. Baba la wo wo. Wẹ emwi kemwi ne uwa ya I gua nene igho nẹ, ne ọ khian, ne ọ rrie Ẹdo. Ne ọ ya ru business, baba lahọ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ esagiẹn. Bẹghe nian. Ehẹn, ne ọ ta vbe ya hia. Ya hia vbe odẹ kode. Ọni sẹ, wẹ gia wẹ vbe a ma vbe uhunmwu. Baba wẹ. Ya hia vbe ogbe vbe sẹ. Kọ. Ọmọ o. Baba. Ko yọ mwẹ. Mo wa baba. Ebi uwa. Baba. Vbọ ye hẹ? Wẹ sẹ baba. Wẹ a ke de na? Baba, I da wa kẹ ẹzẹ de na ya miẹn ọmwa. Uwẹ wẹ, u mu ọna ya ta ẹmwẹ ruẹn. Igie ọghan na sẹ owa ba na wẹ ne ọ nẹ ẹmwẹ wẹ gun mwẹ, ọ wẹ u rre owa. Ẹ o, I gha rrie ẹvbo erhan. Koyọ yọ, koyọ. U mose gbe. Ya wa ghe wẹ, u ye vbene evi, u ye na ivin ne zọmọ kọ ẹ. Ọmwa na ya ye unu ya do kun wa ya yi. Ọ a na rhie iko rhọba nẹ wẹ, ẹyin fun ogbọ rrie. Baba la o. Koyọ yọ, imẹ gu azẹ. Koyọ. Ọmọ, ẹ mianmian wẹ orinmwẹ i dee. Ọ ka yọ mwẹ obọ wẹ ne a gba oghe wẹ. A do họn nian, wẹ ne a gba oghe wẹ. Koyọ mwẹ. Ẹ khian tale, tale, tale. Koyọ mwẹ. Ọmọ, ọmọ yo ni, yo ni ma yo gba zẹ. Okay, tama. Gbe vba ghi miẹn nian wẹ orinmwẹ khama mwẹ wẹ ne a gba oghe wẹ. I ke ghe rẹ wẹ, ẹ i yo ne ọ ma, ẹ i yo ne ọ gba ẹ. Vbe miẹn wẹ, I wa gba oghe wẹ kẹkan. Erha na miẹn wẹ, ọ ke ya gba oghe wẹ, otọ ẹkan. I vbe gba oghe wẹ bed. A i vbe rre, irẹn take over. Ẹghẹ ne ọ do balance carry. Ẹ baba, I ma understand. Deghẹ ne u ma understand, I wẹ vbene I de rẹn rre owa na, ọ gha ye mwẹ wẹ ma vbe gha rrọọ nẹ, one on one. U ma understand? Avbe wa ma understand ọnii? Baba o, do khue dan ne wa han nọ ladian vbe unu na, nọ dan nọ ladian, ọ khue dan ne wa dan nọ ladian vbe unu wẹ na. De mẹ ne uwẹ ta yi? Ovbi mwẹ, igui, ọkhọn wẹ ne u rhovbiẹ mwẹ ọkhọ tie ẹre, so far ne uwẹ ka ukue yọ. Dọe, de uyi ne imẹ nuẹn, ya levba sẹ evba ọmwa ni ghe gina ruẹ, ọ kpọlọ gbe. I gha tie ẹbọ nọ vbe akota na. Ovbi mwẹ, ọkhọn ne u tie ẹbọ mẹ. So far ne u kue yọ. I, wẹ yọ na wi. Balance and carry. Unu ne I ya kha ghe u ma gbe, unu ne I ya vbe ya kha ghe u dan u khin. A wa bẹghe wa. Ọmwa wẹ ne iran gba oghe wẹ iran rre, mẹ ke watch na, mẹ a ghẹ iran rre, ọ i lọlọ wẹ wa vbe bed. Mẹ ne erha ya ghẹ. A wa bẹghe wa. Bẹghe nọ koko wa. Wa e kue yọ. Utiemẹ. Ya igho khian mẹ. Ye Edosa, I wa ko uhunmwu ye vbe odọ dee. Ya igho khian mẹ. Vbene egbe wa ya guo, vbene I ka guẹ si, una ne ke la wa ya ọ khe rhọn. Do wẹ orhuọn ọkpa zio. Ọ i gu iyo vbe. Erriọ nọ. U yere, ẹmwẹ ne ọvbokhan na mu rre ẹdẹrriọ ọghe Edosa. Ọ rre wẹ irẹn gualọ iyobọ. I do ghẹ yo ghẹ rre nian wẹẹ, emwi ọkọ ọkpa ne ọ rre ugbo, ọnii khian sẹ ne a khian khian ya mu gbe igho ne ọ gualọ ne ọ ya do gbe ẹki ne ọ ho ne irẹn do ni. Ẹ na lẹga ẹre, lẹga ẹre, na miẹn wẹẹ osuẹn otọ mwẹ ni. Ọ ma miẹn otọ ni ne ọ wa rre odẹ uhunmwu. Ẹ nọ rre odẹ Ogui. Ogui ne ọ khua ni. Otọ ni ta wa ne ọ rre evba hẹn ọghe mwẹ ni. I ho ni mu ọnii khian. Mẹ ke na koko igho vbe hia ba ẹre, ne I mu ne Edosa. Uwẹ, wo ne u mu ekhin. Wẹ i mu ekhin, vbe ọ khian si ibiẹka ni kẹ obọ? U te wa mu ekhin, wa gha ẹre, ne dada ọghẹ, ọghẹ. Ẹ o, ẹ o, ye Edosa. Wẹ mianmian wẹ Edosa ọre eha ẹmwẹ ne ọ diọn, rhọkpa vbe ọmọ okpia ni mẹ. Ẹ o, ọ ru agbọn tu, vbene uwẹ gbe gba khian na nẹ, u wa tian. Emọ ni kẹ ghi ikhuo, ẹ ya vbe mu. U vbe gha ne dada ọghẹ, ne dada ọghẹ vbe gha ẹgbẹ ne ọ si ye obọ ni ghe. Ọ ma gu mwẹ ko zi wẹ. Ẹhẹn, da ọma. Ya ruẹ. Ẹ, ya zẹ vbe yo, wa zẹ vbe yo. Ọni wẹ ti mẹ ba. Ẹ, I ma vbe tie wẹ ba, imẹ wa de na egbe wọ mwẹ, ne I ka guẹ zi yo na. Ọ ma, wẹ sẹ, imẹ vbe la owa. Wa rre o. Ikpere na, a wa kpokpo na khin. Igho ne ọ ye vbe kpọlọ, ye hu ẹmwẹ. Ee, wẹ ka sọ. Ẹ ta igba ẹvbo edian o. Ẹ kua rrie o. Ee. Okpia kpẹ. Ẹ, ya fẹ rre evba ya do wa odọ. Ẹ, ko yọ, owa wo. Ẹ wẹ ma. Ẹ, gbọ sa gua. Ee. Ẹ, isedian. Ẹhẹn. La I wa do rinmwian. Ya yo okhian ma. Ẹ, a miẹn okhian ne ma. Ẹ, u ye ọmọ na rre, ukpọmọ okpia kpa ni mwẹ ghẹ Edosa. Ẹ wa yo, ye. Ọ sẹ obọ mwẹ ra dee, wẹ erhẹn wa la irẹn ki vbe Ẹdo. Ehia wa giẹn sẹ otọ. Ah, ọ sẹ ka ni ghi vbe agbọn. Wẹ, a nene nian, ẹ ghi gu irẹn. Ọ na bu mwẹ rẹn a miẹn iyobọ ne a ẹtin ru niẹn. I ghẹ yo ghẹ rre, emwi okọ ni rre ugbo, ọkpa ma he wu. Ẹmwata ni. Ya wẹ na do gha khẹ ni, ẹdẹgbe. Ẹ na do zẹ emwi wẹ, otọ mwẹ ni ne ọ rre odisi ogu ivbodo, ne ọ khua ne ọ rre ọyẹn ta wa ni. Ne I mu ẹn khian, ne I miẹn igho rhie nẹ ne ọ ya wẹ egbe ya suẹn ki. Ọ ya mwẹ a dee, irẹn wu wẹ a ẹtin rhie igho nene imẹ, do a wa dẹ ne u do ya dẹ ne otọ. Otọ ne uwẹ ye kekọ ne ọ khua ne ọ rre ezi ugbo, ọ wẹ ya kọ na nian. Ma vbe agbọn mwẹ nian. Ena i fa ẹkpo a. Mẹ zẹ ta, ta, ta. Mu okhuo na fua. Mu okhuo na fua. U ma ghi te, u ma te for me. Did you take my advice? U ma rrie. Ah, de ebo ebo ya mu wa, ọ yan ma gi mẹ nian. Ina mẹ si na dey do your eye. I hu ẹmwẹ ọnrẹn. Ọna hu ẹmwẹ egbe. Ọ na ta si nian. Ọ kele wa lo ẹmwẹ na, lẹ ebo ya lo ẹmwẹ. Ah, anyway, ya, o wa, i kọbọ gbe nian, wa rre, ni wa dabọ, wa rre nẹ. Igho rẹ a gu ẹ, ọ wa nọ, wa mu nẹ. Ye guọ nian. Ye guọ nian, uwẹ mwẹ, ye guọ nian. Ẹ, igho kherhe owẹ nọ rre na nian, wẹ a wẹ ibo nẹ, mi rre na nian. A wẹ egbe wa ru wa ugbo na nian. Ọ na wẹ nọ gbu wẹ yọ. Come small money kan na, ya wẹ ibo nọ, wẹ biẹ nian, ọ tu rre na. Ẹ rọ pàtàkì tó. Ha? Ye guọ nian. Ẹ ti mẹ gua koko mẹ, ọ yu ẹbu mẹ, a nẹ wa nọ. Wọ́n sọ wọn gua koko wẹ. Okhuo ni mu ẹdagbọn, ọ fi ẹdagbọn werriẹ. Vbene imẹ ta sẹ wẹ rhugba ẹn. Ọ da mwẹ gbe. Ọ ma sẹ ẹghẹ ọmọ nẹ. Wa tua ru obọ nẹ. Ẹn ọkpa, ọ ni ra wẹ nọ diọn. Wa ma wa sẹ ya vberriọ. Nene otọ ne uwẹ rọ zi egbe odọ. Ẹ ma. A wẹ ne a ya ghẹ usẹn. Wẹ sẹ, usẹn. A wa khua khuẹ wa nọ, mẹ gha rre ne igho rre sẹ mẹ obọ mẹ ye. Ya. Usẹn mẹ ya miẹn obọ. Wẹ ti zẹ egbe a? Ẹ zẹ egbe. A de ke kha. Ya so gbe. Wa wa kpa na. Ẹ ka vbe ya o. O ya, ọ gha yọn mẹ ye na. Wa wẹ guẹ. Wẹ sẹ. Ba. Ba vbe. Wa du, wa du, ẹ du, ẹ du, ẹ du, a bu, ẹ du, ẹ du, ẹ du, ẹ du, ẹ du. Come on, I no dey take. Osato. Osato. Aye, aye. Mẹ na ba. Baba. Aye. Baba. Wa ka wa oge. Osato ro wa. Wa ya wi. I ma rre. Do ni wa rre. Wa, oho, wa rre ebo ọse wẹ, ọse, ẹdọ, yo ge na nukpẹ. Ọwọ mu rre, wa do ne Osato wa do mu gie. Ne mu gie ba e. Avbe ni wo wa e. Vbene wẹ vbe wa. Ẹ o, baba. Gunwe, u gba vbe wan, gue, gue, so, so, ni we. U ria yo agbe. Vbe okhuo ba, okhuo ba, gue, wa di gbasa, ye mu wa di ẹso tiẹn, ya mu bubu. Ha? Nene mo, nene mo, ni ro, ni a pẹsẹ. Ẹ lada, we na, wa, wa, wa. O ra ya, u yọre, wa, gue, gue, ọ yọru. U ria la wa gbọn, ma gbu ẹ. Wa hia lua. Wẹ wẹ. Ẹ wẹ na wẹ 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 mama wẹ na. Do mo o me wẹ mo ya mo ria. De o wẹ ria, o ria o yo. Don't come to come and spoil my time. Ẹ o baba, I ma rrie ore. O wa wa rie kpa mo, a rie ya mu gie ọsẹ ọsẹ do. Ẹ o, o wẹ ni. Kpọkpọ ya serve here, if I serve me, go and serve there. Your duty is strong. Go take and go serve two men. Ẹ o, you no hear serve. Ni wọ́n ni wẹ̀. Kẹ na kpa, mọ degbe miẹn miẹn obi Osato. Ẹ degbe la wa. Nọ gi ọha ma wẹ, ẹ, ha ira wẹ di. A hia lọ agbọn ghẹ. Ghẹ. Enwẹ rudu. Enwẹ gie gie rudu. Mẹ gbe ko ya ke bu ẹsẹ. A si wa agbọn, ẹsẹ ajo. A hia lọ agbe wa kọ. Igbe a dia. Ni ogo. Ebiwa. Ebiwa. Ukpọn mwẹ, ọre. Ukpọn na, gie wan. Ukpọn na ma na wan. Heu, owa na, ẹ ya gu ima wewe. Wọn. I wa gu wẹ guan, wa wan. Wa wan dididi. Ọ ma. U ka ukpọn wẹ nẹ, ọ ke do ghọghọ mwẹ, ukpọn wẹ ne ọ ma ma na. Wa ma si nonsense. I tama wẹ nẹ ukpọn na ọre, gie wan. Iyobọ. Ẹhẹn. Ebiwa. Brother. Ebiwa. What's sunu? Brother, iyọkpọ, iyobọ na viọ ukpọn ghẹrre, I ma guan. Ọ na kpa na rhirhi ukpọn ni tan yi rọ na rhie fo. Ukpọn ni wẹ ho ni wẹ tan yi ni khin na. Iyobọ. Brother. Ẹmwata nọ. I wẹ ne ọ gu mwẹ ukpọn mwẹ. Wẹ vbe Ebiwa, a sẹ ọ diọn. Ọtẹn mwẹ nọ. A ọ diọn wẹ, fọdọ ta nọ wẹ. Yẹn ọ diọn. Wa vbe de sikẹ vbe eju wa. Wẹ wa fi wẹ, a vbe unu ọsẹ, ne u ya fi kpọlẹ, ne ọtẹn nọ, ne ọ diọn ne ọ họkpọ wẹ. Ọmọ muẹ, u na fi kpọlẹ. U na fi kpọlẹ, u na fi kpọlẹ, u na fi kpọlẹ, u na fi kpọlẹ. Eh? Wa miẹn yi, wa sunu, wa sunu, wa sunu. Iye. Ẹbí wa, wa miẹn yi. Iye. Gẹgẹ tama wẹ. Ọ gha wọ wa ma uyinmwẹ dan ne ọ wa ru ẹre na. Ghẹ, ẹghẹ ke ne ọ ya ye, ye, ye. Ẹghẹ ke ne ọ ya ye, ye, ye. Wa sunu, gu mwẹ guan. Be, iye, iye, wa kere sẹ na. Ọ ya fi ukpọn kẹdẹ ne Ebiwa họ e. Ọ wẹ vbe sẹ vbe ebo, ukpọn ne Ebiwa ta yo vẹ, ọ wa fi lẹ kua. Ọ wẹ kẹ ne gba gie emwi ne kọn. Eh? Ọ ni wẹ kẹ gba gie emwi ba na. Ẹ o, ọtiọnmwa ne ọ diọn, ẹ ti guọghọ ọtiọnmwa ne kere ọkpọn. Ọ vbe guọghọ ọtiọnmwa ne ọ diọn vbe ọkpọn ne kere a. Sẹ ẹbọ ne gie emianmwẹ suẹ gọ. Ọ, Ebiwa ẹ ti ọkpọn nẹ. Iye, emianmwẹ ni ọ wa suẹ. A wa guẹ emianmwẹ suẹ. Emianmwẹ ni wa kere wa suẹ. A wa. Emianmwẹ suẹ ye otọ. Iye, kida odo na. Eh? Iye, wa lọ dia ye. Ude, ude gba ya do si kele ya mu ebobo. Ẹ o, gẹ, ọmọ mẹ, mẹ yọ wa mẹ ma kpa. Mẹ da, ẹ mẹ nu biẹ, iye bọsa, ẹ ni ye biẹ, ni ye na kpọlọ a. Ni ye na kpọlọ a na. Eh? Gẹ, iye bọsa, wa yo, wa yo, wa kẹ mẹ. Ọni sẹ ye. Wa, kene igu ẹre ya mu ye. Wọn, ọni sẹ ye kọ. Vbe uwa o. Vbe uwa o. Vbe uwa o, kọyẹn mwẹ ban. Wẹ rre owa? Baba. Eh? Baba, bọ khian. Eh, vbe rre. Te uwẹ ghi vbe rre owa. Ghẹ. Vbene I khare ye wẹ, ma miẹn otọ ni nẹ ẹdẹrẹ ne ọ rre odẹ isi ogbe vbe odọ. Ye khian. Nẹ, mẹ miẹn eke na miẹn igho mu ne ọ tuẹn ghẹ Edosa. Mẹ ma wẹ gba si igho na ẹdẹrriọ. Egbe ya mu igho na lẹ. Baba, u ye ru vbene u khare. Ivẹ. Vbẹsẹ, baba. Ọ ma rre nẹ. Vbẹsẹ, baba. Igue ẹse, enọ kẹkẹ na vbe nọ. Ẹ na vbe wẹ. I ma tama iye uwa o. Ah, baba, ya wa ya rhie igho na lẹ ye owa. Iye Edosa. Dọmọ na. Emọ. Baba. Ọ tie uwa hia. Nda wẹ, ẹdẹ ọ ya kpetan wẹ, a wẹ vbe usẹ, a tie ọmọ na de vbe biẹ. A na vbe ta sẹrriọ wẹ, ne a ta ẹmwẹ ma, a rhie unu nẹ rrie mwẹ. Ovbi mwẹ vbiẹre, wẹ gheghe ne ọ sunu dan mwẹ isi ẹvbo. A lo owe ye lo owe rre, wa gha wẹ, ẹ na fi obọ ye emwi ne ọ bun hia. Emwi okọ ni rre ugbo, I na si ẹe koko, I na khian na ẹko a ma mi ghẹ na si ẹe kugbe. Ne imẹ ke na vbe miẹn mu nẹ, ọ wẹ egbe ya ya suẹn ẹki. Ẹ do a họn akhuẹ wẹ, rẹn sori owa, rẹn rre ibaro, a ma miẹn ne ọ zẹ ye irẹn. Igho hia ni koko kugbe, ẹ i tọ vbe kpọlọ obọ vbene ẹtin mwẹ sẹ, na i mu hin. Ọ vbe ẹko mu nẹ na, ọ vbe ya ya suẹn agbọn. Ne ọ vbe ẹko gaga kherhe, ne ọ vbe sẹ, ọ vbe ne obọ sẹ. Ebiuwa. Baba. Igho ni mu nuẹn mu hin ẹdẹrriọ, ya mu gun. Ọ i nọ wẹ Ebiuwa o, a ghi mu igho na daji. Vbene ọ gha ye hẹ nọ nian? Ọ ma o. Ọ na vbe sẹ na gu ye a? Wẹsẹ, wẹsẹ. Wẹ wa kun mwẹ yi ba egbe mwẹ wẹ na. Eba mẹ do bẹghe wẹ, erha nọ ho ne ọmọ hin usi, ẹ u khin. Wa hin usi vbe nẹ. Isẹ aba. Ọnii nọ ghe mu ghi ye nọ ho ne ọmọ. Ẹ, emwi ọ ya ẹ kha, ke mẹ na wẹ wọ vbe wẹ. Ke mẹ na wọ ma wẹ na vbe wẹ. Ekene ukpọn na rhuan mẹ rhie na. A vba la ugha mwẹ yi. Ni gho wo. I ma miẹn ọẹn. Ukura. Uwẹ. Agbegbe jẹ. Mama, no, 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 Otote, ukura ba o, agbegbe. Ẹ o, ẹ o, ima, ima, ima. Otote. Iye de wẹ igho yi na nia. Ukura ba agbegbe jẹ se nẹ. Igho ni. Awo wa ya mu ẹ. Baba la wo ya, ya tuma ya gualọ. Ẹ, ja kian, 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 ja gualọ. Kian. Ọpakara. Ọgọ mẹ na vbe lu ghẹ. A vbe rhie unu ye owa ghi mwẹ kene vbe. Ebi. A mu ne gba khian nọ ba do ta wẹ gbe ye. Ẹ o, baba, a yan ẹkpo na. Iye, a yan ẹkpo na. Brother, ọgọ mẹ nọ. Ọ wẹ nọ. So, igho na, what you gonna do? Igho na ẹkpo na, baba, igho na ẹkpo na. Ah. Baba, ọ na ni igho. Ẹ nọ. Iye, iye, iye. Ebe, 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 ko mu ya yọ mẹ. Ọma. Ibe gẹ nẹ. Ọma. Ẹ wọ biẹ mwẹ. Ẹ wọ biẹ mwẹ. Iwọ tama wẹ na. Wa mudia. Iwu nẹ. Ọ gba gbe mu. I miẹn vbe otete bed ọghe baba. Ọ gbe mu a, ọ gbe mu a. Ebe di mẹ. Ọ gbe mu a. Ọya, mu fẹ tọba ni. Mu fẹ tọba. Mu ye tọba. Ọ na ebe ho. Ọ gbe mu. Iwọ mu ye tọba ni. Ọ gbe. Ọ gba gbe mwẹ. Wa gbe, wa kan, wa kan nọ na, wa gbe ba. Walking. Iya, what's wrong? Jọkhin, te gbe lọ wẹ a. Ẹ o. Kọ, kọ. Ebi wa si ẹ na. Unu ọgua. Ebi wa bi ọ, ọ bi ọ. Jesu sa. Ena. What's your name? Eh? Ọna ya fi wa o gbede. Ya guan, ya guan na. Wa, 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 hone ba gua re. Wa, hone gua, wa, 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 keke, wa. Ya guan, ya guan. Ebi wa o, iye bi wa o, iye bi wa o. Mo ya muda ko ebe du bi ebe na. Ubẹ ghi ye nọ biẹ mwẹ. Ubẹ ghi ye nọ biẹ mwẹ. Wa wa ye ka. Ebi de si nẹ, ebi ne sunu dae. Nene ne wẹ, igho dede, ọ wa mu ẹsẹ wo gia so. Ebi ne wa fo, iye wa ka ni. Ah! Uwa, uwa, iye, iye wa. Ọsẹ gbe o.